aynı toprakların insanlarıydılar. Kur ırmağının bir yanı Kars, öte yanı Ahıska'ydı. Ahıskalı kardeş diye seslense, Karslı can deyiverirdi. Binlerce yıl Türk toprağı sayıldı. Üzerinde Türk yürüdü Ahıska'nın. Çeşitli dönemlerde el değiştirdi Ahıska. 1578 yılında Lala Mustafa Paşa'nın Çıldır Savaşı'nı kazanmasıyla yine Türk yurdu oldu. Osmanlı politikası gereği o dönemde Ahıska'ya yerleştirilen Türklerin torunları bugünlerde hasret ve sıkıntıyla yoğruluyor. Ahıska 1828 yılında Rusların eline geçince bir halk şairi devrin padişahı Sultan Mahmud'a şiirle dile getirmiş şikayetini. Ahıska bir gül idi gitti, bir ehli dil idi gitti. Söyleyin Sultan Mahmud'a, İstanbul'un kilidi gitti. Türk'ün Hürmetli, aziz Türk kardeşlerim. Ben Türk'üm. Türk olmuşum, Türk öleceğim. Ben kendim Azhorluyum. Bizim köyler çoktur. O 200'den çok köy bir gecenin içinde mal vagonlarına doldurulup malsız, mülksüz sürüldük Orta Asya'ya. Töküldük, seçildik. Vurulduk, çoğu yolda öldü. 17 binden aşık öldüler. Bu zulümün ahırı gelecek mi yok mu? Ne oluyor dünyada? Niye her vakit bir şey olanda bizim başımıza nasıl diyorlar açılıyor. Ben isterim ki aziz millet hepimiz düşünek birleşek da bilek kimok biz? Şimdi ne oldu? Ahırımız ne olacak? Kimisi bizi Gürcistan'a çekiyor. Doğru. Belki de kimse isteyer gitmeye oraya. Ama bizim millet %99'u isteyer ana vatanına gitmeye. Çünkü biz Gürcü'den dönme değiliz. Nasıl ki zakas edip kitapları yazıyorlar. Bizi Gürcü'ye döndürüyorlar. Gürcistan'da asimile etmek istiyorlar. O düz değil kardeşimiz. Biz Türk parçası. Türk gelmişiz, Türk gideceğiz. Onun için de gel birleşelim. Bu yolla gözümüzü düz onlara dolduranda ben 3 yaşındayım. Elbette ben o yolun çetinliklerini, ezaplarını, bizim milletin aşağı düşürdükleri bizim milleti ben görmedim, bilmem. Çocuğuydum. Ama dedelerimiz, nenelerimiz Allah rahmet etsin çoğu ötmüş o dünyayı. Onlar bize çok söyler. Buraya geldik babam bir sutkanın içinde öldü burada. Neden? Ne günahımız vardı bizim milletimiz. Çünkü bu azabı çektik, Türk olarak çektik bu azabı. Eğer başka millet olaydık belki de olmazdı. Onun için de gelin Türk olarak, Türkler her vakit çok kuvvetli, çok sabırlı, çok işlek, çok akıllı, her vakit ele millet idi. Niye birleşemiyor? Niye bizi bölüyorlar o yanı bir yanı şimdi? Şimdi bakın bu repatriant zakonunu çıkarttılar 2007'de. Ne oluyor o zakon? Niye bizi oradan sürdüler? Türk diyerek. Şimdi biz oraya gidemiyoruz. O zakonun içinde yazılıydık. Siz bize lazım değilsiniz. Ben niye spravkaları yığayım 50 tane spravka ki? Ben 3 yaşında beni vagona doldurdu. Ben de diyeyim ki ben Türk'üm. Kim bana onu tasdiklayacak? Yine işler
başımıza çok adamlar ele geziyor. Spravkaları yığıyorlar, şey diyorlar. Neye lazım? 1%. Biz onlara kendimiz yardım ederiz. İsteyirse oraya geçsin. Yardım ederiz geçsinler. Ben bu dernek başkanlarına da diyorum. Siz kendiniz biliyor musunuz? Nereye gidiyorsunuz? Nereden geliyorsunuz? Milletleri birleştirin. Bölmeyin. Bizim ana vatanımız var. 1268 yılları bizim ülke neredeki yaşıyordu toprakla. Kendi için hükümet idi. 310 yıl kendi için hükümet oldu. Atabeklerin diyerdiler onlar. Gürcüler de onu iyi bilir. Yerler ki Atabago diyerdiler onların adını. 1578 yılı. 1800 yılı. Biz Osmanlı İmparatorluğu'nun içinde 250 yıl. Ondan sonra ne teor diyeyim, siz bilirsiniz, tarihte çok yazılı. Rusya, Türkiye her vakit savaşta. Şimdi televizyonda, internete baksas, Rusya ile Türkiye 246 yıl çekişmiştir. Savaşta. Biz de onun işte ne oldu? Kurbanı olduk. 1828 yılda teze savaştan sonra bizim topraklar bölündü. Yarı o yanı, yarı bir yanı. Parçası bir yanı. Biz kaldık Rusya'nın eline. Ahırda Gürcistan Rusya'ya girdi. 1784 yılda. Ondan sonra bizi de onların talebiyle o toprakları oraya koştu. Biz hiçbir vakit olmamıştık Gürcistan. Neredeydi Gürcistan öyle büyük hükümet ki biz de onun parçası olalım. Şimdi bizi de Gürcüler происхождение etmek istiyorlar. Biz Gürcü değiliz. Onu bilin oğlum. Babalar, dedeler, analar. Biz Türk'ük. Türk parçası yok. 1578 yılı Anadolu'dan 10.000 Türk göçmen olmuştur Akıskaya. Temsilci mi diyorlar onu? Temsilci gibi. Biz onların şeysi yok. Torunları. Bizi niye Gürcü yazıyor? Ben Gürcüleri de severim. Millet kimi severim? Her milleti severim. Ama niye ben Gürcü olayım ya? Ayıp değil mi? Kim ister? Ya şimdi beni Rusya beni Azerbaycan yazdı. Niye? Ben niye Azerbaycan olayım? Azerbaycan'da severim millet gibi. Dostlar gibi olsun. Ama ben Türk'üm. Onun için de bizim hükümete de hayışımız var ki bizim dokumentleri düzeltsinler. Türk diye versinler dokumentleri. Ben 72 yaşında isterim ki eğer bir kaza başıma gelse Türk öleyim. Niye Azerbaycan öleyim? Onun için de gelin birleşelim. Birleşelim. Kim ki bu milletin geleceğini düşünüyor. Kim ki bu milletin adını düşünüyor. Çocuklarımız, torunlarımız, onun torunları, onların torunlarını düşünüyor. Aklımızı. Ya Rabbim hayır etsin. Gelin o yola. Başımı vuralım. Niye geliye karıştırıyorlar bizi? O yani Европейский programı var, para var, o var, bu var. O olan iş değil. Çünkü biz Gürcistan'a da lazım değil. Onun için de biz istiyoruz.
ne ki bize zulüm getirdiler, ne ki bizim malım, mülkümüzü yediler, cemaat öldü. Biz istiyoruz ki sizinle beraber gelin bize karşın da Gürcistan'dan международный diyorlar el aralık suda verir. Kompensasyayı versinler bize. Ne ki bize zarar verdiler, onun hakkını tölesinler. Milletin hakkı değil mi? Onun için de ne demek istiyorum? Bizim millet dayanıklıdır. İşlektir, akıllıdır. Ermenilerin bir sözü var diyor. Türk'ün sonki aklı bende olsun. Gelin o sonki aklı kullanık. Bizim yolumuzu düzeldi. Bizim adımızı kaldırak. Eğer okumuşsanız bu Sovyet vaktinde bir klasik vardı. Şair. Dağıstan'da. O böyle demişti ki Rusça desem Rusça diyemem. Плох тот человек, который не прославляет имя своего народа, который не возвышает имя своего народа, не дышит дыханием своего народа. Это здорово сказано. Это о каждом патриоте своего народа. Biraz da Rusça desem olur mu ya? Çünkü biz Rus şkolasını kurtarmışız. Rus kaydasına oynamışız. Rus üniversiteleri kurtarmışız. Ben kendimi demedim kimdir ama. Diyeyim mi kendimi? Demen lazım. Ben Gamidov Emil Abdullah oğlu. 41. yıldan doğma. Образованием 2 диплом var. Историческое, историк и юрист-правовед, высшая школа. Звание полковник милиции, профессор. Şimdi de hala çalışıyor. Ben sizinle beraber hazırım bu yolda çalışmaya. Bizim kimseye şeyimiz yok. Если мы по этому пути пойдем, мы же никому вреда не наносим. Мы просто никому не вредим. Ни на что глаз мы не положили. Мы просто хотим восстановить нарушенные права Ахыска турков, которые говорят Ахыска. Я просто хочу сказать, многие поймите, вышла даже вот последняя книга, которые нас совсем исковеркали. Даже здесь убрали слово турок, нас просто называют месхетинцами. А разве есть такая нация месхетинцев? Нет. Скажите, пожалуйста, уважаемые соотечественники, уважаемые братья, сестры, нет такой нации месхетинцев. Есть край Месхетия в Грузии, но этот край и грузинским может быть, этот край и армянским может быть, кем угодно. Но мы турки. Может быть, надо было правильно и написать турки из Ахыска или из Месхетии. Да. Так было бы грамотно, наверное, написать. Зарубежные уважаемые, я, конечно, уважаю их, пусть они простят меня за откровенность. Прочитав эту книгу «Месхетинцы. Путь домой», я был поражен. Какой они заказ выполнили? Чей заказ? И чей заказ, мы все знаем. Но почему бы нельзя было бы обратиться в архивы, обратиться в турецкие архивы, Турции, прекраснейше сохранившие. Возможно, в Ахыска много. Между прочим, эти источники печатаются в журналах Ахыска. Все. И поинтереснее написать это, пообъективнее написать.
Понимаете, разве это годится-то? А? Если мы были грузинами, почему же они нас выслали-то? Если мы месхи, а месхи переводится как грузины, почему нас выслали? А в приказе было написано: турки, курды, хемшилы и так далее. А теперь нас месхами называют. Это, между прочим, прозвище нам пришло с этого, с 61-го года. Понимаете? 61-го. Я прошу, уважаемые ученые, уважаемые писатели, не обижайтесь, не работайте на быструю выдачу информации. Дайте ее красиво, объективно. Люди оценят и спасибо вам скажут. Потому что это связано с судьбой целого народа. Турков из Ахыска. А теперь я хочу слово дать нашему коллеге, нашему земляку, нашему соотечественнику. Пожалуйста, Ибрагиму. Selamun Aleyküm cemaatimiz. Bir milletin geçmişi olmayan milletin geleceği olmaz. Hiçbir vakit olmaz. Biz bu geçmişle rahat karşılaşacağız. 40 yaşına geldim hele yalan, yalan, yalan. Yalandan başka bir şey görmemiş. Bize her zaman Gürcistan'a döneceksiniz, bugün döneceğiz, sabah döneceksiniz. Yani bunu diyenler bütün dernek başkanları, federasya. Ya onlar hiçbir zaman eline kitap alıp, ya tarihi bilen adamlardır onlar. Milleti yaldadıp, честно, обогащаются. Больше ничего они не сделают для нас. Я обращаюсь к всему Ahıska'dan göç yapan Türklerine. Gelin biz уяна. Мы как нация теряемся. Нас расчленяют тихо-тихо. И на этом делают деньги. Niye hiçbir dernek bu aktaçan milletine hiçbir informasyon düzgün vermedi. Hiçbir vakit düzgün informasyon verilmemiştir bizim millete. Bizim size обращениемыз. Мы не хотим чужое. Если вы дадите нам поддержку, пускай вернут нам свое. Dedelerimiz, babalarımız onda bırakıp geldi onu. А не тот сегодняшний день, всякие книги, оказывается, мы грузины. Какие мы грузины? Посмотрите архив. Türkiye açsın arşivi. Türkiye niye açmıyor arşivi? Türkiye açsa arşivi, bütün her bir şey ayağına olacak. Bizimkiler 1578'de Gürcistan'a temsilci olarak gelmiştir. Ama bugün bizi Gürcü olarak gösteriyorlar. Yani bu oyuna gelmeyelim. Gelin hepimiz toplanak. Bu обращение milletimize, yani bize bir şey fayda görecek bundan, ya bir şey manevi, bize bir şey lazım değil. Gelin dernekler ve federasyalar toplanak, birleşek de Gürcistan'la biz problemimizi решать edek. Раз и навсегда. Пока раз туда в Америку переселили, в Канаду переселили, и так мы как нация потеряемся. Bilmem, yani bize yardım edin. Кто с нами? Da. Kim bizine, yani bizim мнениямıza katılsa, bizim atalarımız, babalarımız bir gecenin içinde çıkmıştır. Malımız, mülkümüz, evimiz, her bir şeyimiz onda kalmıştır. Yani bizi поддержка edin internetten. Biz Международный mahkemeye bu işi verək. Ve Türkiye'den biz yardım bekliyoruz.
Biz Gürcistan bize lazım değil. Gürcistan bizim topraklarımızda değil. Boş boşuna milleti yaldatmayın. Ya Gürcistan işte yer verecek. İşte bu verecek. Bu iş bütün yalan. Bu işin arkasında biraz politika var. Biraz manevi bir şeyler var. Bu işlere konmayın. Gelin toplanak. İnternetten bizi kollayın, elleyin, yardım edin. 300 bin adama gelmiş toplayabilsek bu işin altından biz kalkarız. Ne diyeyim, yardım edin. Biz yardım bekliyoruz. Milletimizden yardım bekliyoruz. Sağ olun. Aslında Rusya'dan, Rostov, Krasnodar, Amerika'dan, Türkiye'den, aslında onu Türkiye'den bekliyorum. Yani Türkiye'de milletimiz çoktur. Aslında onu Türkiye'den. Yani bizim bu Facebook'ta hangi site'da olsa yani bize o yüzü fikrinizi verin. Yani ne oylanıyoruz bu işten? Biz Gürcistan'dan böyle bu işi bırakak mı? Ya ve malımızı, mülkümüzü yani na zakonnom основании, öyle yok. На законном основании malım mülkümüzü geri döndürək mi? Sivilizovanın Da, sivilizovanın putем malımızı, mülkümüzü. Yani dernek başkanları da milleti oyalamayın. Aslında bu siz milleti oyalaması ya işte Gürcistan toprak verecek, yer verecek. Yani bu işler bütün yalan. Yani sonunda bir şeyler yapmamız lazım. Sonunda bir şeyler yapmasak biz millet olarak kaybolacağız. Ne oldu benim yani sözüm bitti. Biz Kırgızistan'da 40 binden artık yaşıyoruz. Sürülen adamlar. Bizim millet, Türk millet. Baksanıza oraya Erzo verdiler çünkü çok çetin o repatriasyon degen olan işler yok. 173 adam 50 binden 173 adam verdi. Şimdi ona sahip de düşünün ki nereye istiyor millet? Kimi istiyor? Ahrını ne istiyor? Evet. Hayır olsun. Kiminendir? Millet kendi diyor kiminendir. Bize Türkiye lazım. Evet. Bize Onun için de başımızı karıştırmasın. Gürcistan bize bir şey verecek. Asimile ol, gel Gürcü yazıl. Öyle işler de var idi bizim. Biz onu istemiyoruz. Biz Türk'ü, Türkiye istiyoruz. Türk olacağız, Türk olacağız. Sağ olun, var olun.